mi se odmorilo ovih 5-6 dana što se nije radilo za 1. maj. Nego, Mujo, što je s tobom, pa što si mi to nešto, izgledaš mi tužan? Može, neću biti tužan, Jarane. Prije 3 mjeseca mi ubila tetka, bola na iz Njemačke, znaš je, pričao sam to njoj. Ostavila mi nešto, eto, 5.000 maraka nekih. Žao mi je, Jaran, nisam stvarno znao da ti umrla tetka. Ali da bude još gori bolan, prije 2 mjeseca mi umre i nena. Ostavila mi na selu nešto malo zemlje i 10.000 maraka što je uštedla. I nena ti umrla? Joj, žao mi, Jarane, stvarno ne znam kako te zadesio taki peh u zadnje vrijeme. A prošli mjesec mi umre i majka bolan, znaš ono da je bila bolesna i sve. I eto, ostavila mi onu kuću što smo imali 15.000 maraka. Čuj, majka ti umrla. Joj, Jarane, stvarno ne znam što da ti kažem, ono, mislim sigurno znam da ti je teško i sve, ali... Teško, bolam teško, Jaran. Evo ovaj mjesec ništa, ni marki.